Aap, tassa Ari Aala. Qeqertannguaq taanna timerleq uiagassaq uiaraluttualerpaa taava taakaniippoq imertitsivik angallat. Aap, tassa. Arip siulliulluni ingerlaartup imertitsivik tikingaalerpaa. Aali kalerrisaarivoq paasini napparlugu. Imaq tiningaarmat assut equutit aakkua aportusoorsuanngorlutik tunuata tungaani takuneqarsinnaapput. Unnia peqqinnartut. Tassa Pavia qassit meteriussanerpoq, immaqa 50 meteri katataasimavoq. Aamma kalerrisaarivoq imernissaminut. Paatini napparlugit. Taava imertitsisut piareersassapput. Tunniutassat imigassaat taakku tunniutassavaat saneqquteriarpata. Aap, tassa aamma makku nunami qiimmassaapput aalaterillutik erfalasuerlutik. Aap, tassa. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq, nummer 2-tut. Alma Nina Poulsen. Tassa parruttuni siuttumut tullersortaalluni imerfiup tungaanut ingerlaarpoq. Alma Nina Poulsen. Taskini. Dommererfimmut aasinnaava. Tassa massakkut siuttuupput suli Ari, Pavia. Titsi, Tiorni, Hanseeraq, Aapili. Tassa takusinnaavarput siulersortaasoq Ari imertitsivimmi. Imertitsivik aqqusaarsimallugu uninngaffigivaa. Massakkut Qinngorpuminngaanniit naluttarfiup tungaanut aallaqqinnikuupput. Naa, aana Ari. Niuvoq qaannamininngaanniit. Tassanngaanniit uteriartuaassapput. Nå, imaarniarsimagaajuna, immassimasoruna. Massakkut 1 time, 20 minutter. Tassa immassimagami aana qaannani imaarpaa. Immaqa mallinik. Orluuna, Ari Josefsenip qajaq imaaraa. Umiatsiaaqqamut. Tassa immaqa mallit ilaannikkut angallatit mali annaarlutik takkuttarpasikkamik. Taamaalilluni siulersortaasoq Ari Josefsen Paviamit qaangerneqarpoq. Aana Pavia ingerlalluataavilluni siulersortinngorluni ingerlaarpoq. Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq siulersortinngorpoq. Utoqqasaat nukarlerni parruteqataasoq. Aakkua. Normuvi paasisinnaagaanni kikkuuneri paasineqarsinnaagaluarput. Nikissimasoqarpasippoq. Taakku siulersortaasut ilai. Hanseeraq soorlu. Hanseeraasimaguni una. Kalatsissimavoq aamma. Aap, tassa. Tassa Siakus aamma 1 time takkutissapput. Pavia ingerlalluataarpoq. 1 time qaangiuppat. Siuttuusoq Ari Josefsen nioriarluni qaannani imaarsimagamiuk. Ari aana Pavia malinnippoq. Ari qaani imaarnikuugamiuk. Pavia Taava aakkua malinnittut. Pavia 35-49 ukiulinni peqataavoq. Siuttuullunilu. Ari 20-34. Malinnittut tallimat aakkua imminnut ungasigatik ingerlaarput. Hanseeraq Tiornilu qaangertissimapput. Takusinnaanngilara kisianni kinarpiaanersoq qaangiisoq. Ari Pavia malippaa. Qaannani imaarsimaguniuk tassa immaqa sukkanerulaalersimassaaq. Aana normu qassiunerpoq. Avaqquppoq. Qassiffigiissiuna. Nummer 65-3-nngorsimavoq. Aap, 65. Tassa kalerrinneqarpunga nummer 65. Christian Evaldsen nummer 3-nngorsimasoq, tassa siulersortunni pingajunngorsimasoq. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Taava Hanseeraq tulliusimassaaq nummer 4-ralluni. Taava malittai aamma tulleriiaaginnaramik aaku takusinnaasagut Søren Pedersen aamma Abel, nummer 80, Abel Jakobsen. Søren Pedersen angulerunarpaa aana Abelip. Søren Pedersen Ilulissaninngaanneerpoq. Søren sukkatsippoq aamma. Avataata tungaani. Aamma ukua aamma timaata tungaani inuit tassa qiimmassaasut amerleriarsimapput. Aana Ari Paviamik malinnilluni ingerlaarpoq. Ungasissusaat taannaasaannaagunarpoq 50 meterit missaanni immaqa. Aamma aana avaqqutilerpoq. Nummer. Soorlumi nummer 73-imi nummerlik. Naa. 77-orpasippoq. Taamaassimassappat Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersuusimassaaq 72-iusimaguni. Pavia. Siuttuujuarsinnarpoq. Qanormi taava? Tassa massakkut aqqutigivaat Qeqertaq Qiterleq. Kisianni immersimavaat ujararpassuarnik ilisarnarunnaartillugu. Aakkua timaata tungaani tankersuugunarpoq sumut atortuusimagaluarnerput. Soorlumi Ari siuariartulaartoq. Soorlu Pavia qanilliartoraa. Arip. Suu, tassa Arip Pavia qanilliartorpaa. Tassa Ari avalliulaarluni siuariartulaarpasippoq. Kisianni Pavia tassa suli siulliuvoq. Tassa taakku Qeqertap avalliup nuuani inuit qiimmassaaniartut aamma piareersimarpasipput. Kinamitaava uiaqqaassava? Tassa taanna uiarunikku kujallerpaat tungaanut saattussaapput. Aap, tassa. Pavia imaluunniit Ari uiaqqaassaaq arlaat. Tassa siulersortaasoq Paviap, Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersup, aajuna Noah qanillivaa. Uiaraluttuarlugu taavalu kujammut kimmukanneq saallutik kujallerpaat tungaanut saattussaallutik. Aap, tassa Paviap Qeqertap avalliup Noah uiarlugu kujallerpaat tungaanut sangusoq Arip maliinnarlugu aamma taakunga kujallerpaat tungaanut ingerlalerpoq. Pissanganaq. Kikkumi tikeqqaassappat utoqqasaat imaluunniit angutit inersimasut. Cirka 40 minutter siulleq. Cirka 40 minutsit qaangiuppat siulliit tikissapput. Parruffiat cirka Tassa ukua takusinnaavagut. Parruttut Ari. Paavia anguaa. Ari siulliumaanngorpoq. Tassa Ari siullinngoqqippoq. Startnummer 68, Ari Josefsen Nuumminngaanniit, malinnaavorlu Paavia Tobiassen, aamma Nuumminngaanneersoq. Tassa Kujallerpaap tungaanut massakkut ingerlaarput. Aap, tassa. Siulersortaasut taakku aallaqqaaramilli. Siulersortaasut siulersortaapput suli. Nikippiarnikuunngillat imaluunniit imminnut qimalaaleraluarlutik. Ari qaannaminik imaarseriarmat Paaviap qaangeramiuk, aamma massakkut Paavia qaangertippoq. Taava tassa Ari siulliumaannguarluni ingerlaarpoq. Aallaqqimmat Paavia anguteqqissimavoq Arimik. Tassa Ari paarpoq akuttujaarsuarnik. Arilu, Paavialu. Taavalu malliukkaarneri iluaqutigeriartarlugit. Tunuata tungaa Paavia akulikinnerusunik paarluni siumut peqilaannguarluni. Paavia tassa paarujoorpoq. Tassa paartut siulersortaasut Kujallerpaap tungaanut ingerlapput. Tassa taanna tikikkunikku kujammut kimmukanneq sangussapput Nuukullaap tungaanut taavalu Tuapassuit tungaanut taanna tikikkunikku avannamukanneq sangullutik apuuffiup tungaanut ingerlaassapput. Takusinnaasattut Paavia kinguariartulaalaarpoq. Ari, soorlumi paarluarnerulersutut ikkami. Tassa Ari siuariartorusaarpoq Paaviaminngaanniit. Tassa timaaniittut takusinnaavagut tankersuit, uuliasiviit aammalu illorsuit qulaaniittut tamakkua. Paavia kinguariartulaarpoq. Tassa paartut ilikkarlugit qanoq paariaasiat ilikkarlugu ilisarnartorujussuusarput, ungasianinngaanniilluunniit ilisarineqarsinnaasarput. Tassa inuk nammineq paariaaseqartarpoq. Nammineq pilersitaminik, taamaammat paarnerit assigiinngitsut, kina paarnersoq ilisarineqarsinnaasarpoq. Qanoq paarnera takuinnarlugu. Ari aana akuttujaarsuarnik paarpoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Kujullerpaat tungaanut qanillivoq. Taakanilu aamma inuit qiimmassaasussat taakani piareersimapput aamma. Erfalasulersorlutik. Aap. Aalaterisut ilai assiliisut. Ari, ingerlalluarpoq. Pavia ungasitsilaarsimalluni. Aamma ingerlalluarpoq. Paviap tassa timimini qiimmassaasut akillugit paatini qullarlugit aamma akivai. Arip sanguffissani uiagassani kujullerpaa Noah tikingajalerpaa, taava tassa tuapassuit tungaanut sangoriaruni taakunga ingerlaannarluni tikeriaruniuk taava apuukkiartortussaavoq. Taakunga Avunnarli Inunnguaq toraartaralugu ingerlariarluni eqqaaniittoq puttaqut uiariarlugu tassa apuukkiartortussaavoq. Aana Paviap kujullerpaa Inunnguaq aamma uiarpaa. Taamaalillunilu Nuukullaap tuapassuillu tungaanut aallarluni. Manna takusinnaasattut aalannginnerulaarpasippoq. Kisianni aasiit sarfarnikasii taakaniittut qanoq issanerput. Tassa timaatungaani paassaasiviugunarput. Taakku sinaneri kusanartorsuupput ujaqqanik qarmagaallutik. Immaqalu qaqqap iluanut aamma qaqqap iluani ilaqarlutik. Tassa qaartartuusiviit. Tassa aana Arip Nuukullak soorlumi qanittuararsuanngoraa. Taava Ari tassa taanna Nuukullak uiarpaa taavalu Noorliit Saanallu avataata tungaagaartassallutik. Taakkua nuungarlutannguit Akulliit Nuunnguat aamma Ilivilinnguit Nuuat Tuapassuillu taakku nuuttat avaqquttussaavaat taakkualu sarfariuttarput tamatigut qanoq ikkumaarnerput massakkut. Aap, tassa timaatungaani illorsuit takusinnaavagut. Saanap illutai portusuuliarlu tassa ineqarfiusartoq, nakorsiartut ineqarfiusartagaat. Taava tassa Nuunnguup qaavani aamma tassa inuit qiimmassaasut. Paarluni nuannerunarluinnarpoq qiimmassaasut taamak amerlatigisut. Aap, Paavia malinnaalluavippoq. Taava Paavia malinnaarujoorpoq suli tassa. Qimappiarsimanngilaa Ari. Tassa nuiliikkunnarpik uikuuna siulleq. Tassa Paavia Tobiassen siulersortaasumut tullersortaalluni aana ingerlaarpoq. Siulersortaasoq siuaraluttuinnarpasippoq Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Ingerlallualeriartuinnarpasippoq. Tassa Ari 2019-imi Qaqortumi unammersuarnermi qajartullammattut toqqarneqarnikuuvoq. Tassa ajugaasarnermut tassami angusamigut, angusap pointilersorneqarneratigut pointeqarnerpaalluni. Tassa tamakku inuusuttunnguit qajartornerup silarsuaani assut siunissarissaartussaapput. Paaviap aana Nuunnguaq avaqqutsiarlugu. Avaqquppaa attungajaavillugu. Sarfannginnerusarami sissaq killerpianngua attunngilaaginnarlugu. Aana Arip. Tassa Nuunnguaq taanna. Nuunnguaq uiaraluttuarpaa apuuffissap tungaanut ingerlaarnissaminut. Aana nuivoq. Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq. Angutit inersimasut 7.34 ukiullit. Tassa ajugaasorissallugu. Ari Josefsen. Ari aana qungujulaannguarluni apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Takisuumik parrulluni. Kilometerit 20-ngajaat atoreerlugit. Tassa ingerlaarpoq. Aamma Pavia Tobiassen malinnaalluavilluni ingerlaarpoq. Aamma taanna utoqqasaannukarlerni siullersaalluni ingerlaarpoq. Soorluuna Kaali apuukkaat arlaata Nuummioqataasa ikiortuunikku. Aap, Pavia Tobiassen, Nuummi peqatigiiffiup Qajaq Nuuk siulittaasua, aana utoqqasaannukarlerni pissartanngulerluni apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Tassa Pavia ingerlatsilluarnermini maluginiarneqarluarluni nersualaarneqartarpoq. Aamma kommuniminngaanniit. Tassa Ari nuiliissaa ikuuna. Ikanngaanniit Amutsip eqqaaninngaanniit sialuut nuinersimassapput. Ari Josefsen. Nuummi peqatigiiffimmi ilaasortaasoq. Aamma aana. Apuukkiartortoq alla qanilleriarpat nalunarunnaassaaq. Tassa qanilleriarpat normua takusinnaanngorutsigu ilisarissavarput kinaanersoq. Unammeqataasut atteniupput. Siulliungaatsiartunilu ingerlaarsimavoq Ari Josefsen, Nuuk. Kinguatungaaniipporlu Pavia Tobiassen, Nuuk, 35-49 ukiulinni. Nummer 1-itut inissisimasoq. Uanilu paarrunnermi nummer 2-tut inissisimavoq. Aana isigisinnaasarput tassa normua takusinnaasuugutsigu. Kinaanersoq paasissagaluarparput. Aap, maanngaanniit soorlu takusinnaanngoriga siulleq. Ari, tassa aana apuuffimminut qanilliartuinnarpoq, Orsiivip Nuunnguaq tikingajalerpaa. Aap, ari aana tassa Orsiiup Nuunnguatigut apuuffissap tungaanut saattussaalluni. Nuingaliippoq. Nummer 1-itut inissisimalluni. Ari, aqqutaani qajani imaarnikuugaluarlugu. Qaangertikkaluarluni, qaangeqqikkamiuk. Aajungalu. Ari Josefsen Nuuk. Paqquttuni peqataasut 18-ini siulliulluni apuukkiartorpoq. 1 timit 54 minutsillu atoreerlugit. Aap, tassa aaqqissuisuninngaanniit oqaatigineqarpoq Ari massakkumut atorsimagaa 1 time 54 minutsi. Tassa suli apuuffissaminut apuutinnginnami pissanganassaaq 2 tiimi ilussanera imaluunniit 2 tiimi qaangilaassanera. Aakkua Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq aammalu nummer 65 Christian Evaldsenillu. Aakkua naligiittorujussuullutik sukkaniupput. Tassa angutini inersimasuni 30-34 ukiulinni peqataasoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Taanna soorlu angutini inersimasuni nummer 2-ussasoq. Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq 80-imik nummerlik. Tassa taanna ilimanarpoq angutini utoqqasaani nukarlerni nummer 2-unissaa. Tassa Pavia Tobiassenip ajugaalerpoq taakkunani. Taavalu Abeli ilimanarluinnarluni 2-unissaa. Taava Avannarliit Nuunnguat avataaniit Puttaqut Arip uiarpaa. Taavalu Qaarsorsuup tungaanut aallarluni taakaniit Puttaqut uiaruniuk tassa apuuffissamut apuuttariaannanngussaaq. Orsiiviup Nuunnguatigut suli qajartortut nuiorarput. Arillu Puttaqut uiassaq kingulleq uiariartorpaa. 1 time 57 minutsit atoreerlugit. Aajuna Ariup USAK kingulleq uiarpaa. Tassa Ari Josefsen angutini inersimasuni pissartanngulerluni USAK kingulleq uiarpaa apuuffimmullu tassa ingerlalluni. Tassalu angutini inersimasuni 2021-mi unammersuarnermi takisumik arrunnermi pissartanngorpoq Ari Josefsen, Qajaq Nuuk. Isiginnaartut nillerqappalupput. Tassa ippassaq naatsuup arrunnermi ajugaagami. Ajugaagami 21 pointernikuuvoq, massakkut aamma ajugaaqqikkami aamma 21 pointinnassaaq, tassa katillugit 42 pointi. Aqqut taanna atorneq 2 timit 21 minutsernikuullugu massakkullu sukkanerulluni 1 timit 58 minutsit atoreerpai. Peqatigiiffik Qajaq Nuummi siulittaasoq. Sungiusaasoq. Aqutsisoq. Tassa Pavia Tobiassen utoqqasaat nungarlerni pissartanngoraluttuarluni aana apuutilerpoq. Aap, tassa Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq angutini utoqqasaat nungarlerni pissartanngorpoq. Taava kikkummitaava tulliullutik apuutissappat? Aakkua ingiaqatigiittut. Tullissaa. Aakkua tassa apuuttut. Ajugaasoq Ari Josefsen erfalasulersimavaat. Aana John Pedersen Ilulissaninngaanneersoq ingerlaarpoq. Malippaa aana. Aamma makku tassa tulleriiaaginnarlutik apuunnissaat ilimanarpoq. Aap, tassa nummer 80. Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Pingajuulluni apuutilerunarpoq tassa taamaasilluni parruteqatinik Pavia Tobiassen tulleralugu tikittussaagami taamaalilluni angutini utoqqasaani nukarlerni nummer 2-nngortussaavoq. Aapilip tunuaniittoq kinannguusimanarpoq. Tassa aamma. 86, startnummer 86, tassa Tiniteqilaaminngaanneersoq Max Odeberg. Tiniteqilaaq angutini utoqqasaani 50-ininngaanniit 59-inik ukiulinni ajugaasuulerpoq. Taamaassimassaguni takussavarput. Ilai takulaariarlugit. Nummer 80, Abel Jakobsen, Qaqortoq. 35-49 ukiulinni, nummer 2-tut inissisimalluni, uanilu Paarrunnermi nummer 3-tut inissisimalluni. Apuukkiartornissaa aajuna, Puttaqut Uiaruniuk apuukkiartussaaq kinguatungaaniipporlu. 20-39 ukiulinni peqataasoq Christian Evaldsen, Titsi. Nummer 2-tut inissisimalluni. 20-39 ukiulinni nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Tassa peqataasuni utoqqasaat nukarlerni nummer 2-ugaluttuarluni apuukkiartorpoq Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa Abeli avannarliit inuunnguaq tungaanut ingerlaarpoq, tassani Puttaqut uiariarlugu apuukkiartortussaalluni. Paulus Jensen, Qaqortoq. 20-39 ukiulinni peqataasoq. Nummer 3-ulluni ingerlaarpoq. Aamma 60-inik qummut ukiulik peqataasoq siulliulluni unammisamini Hans Henrik Kleemann, aamma aajuna nuivoq. Aap, tassa Parruttut apuuttussat imminnut ungasippallaarasik apuukkiartorput. Aajuna Abel Jakobsen, nummer 80. Avannarliit Nuup Puttaqut uiarpaa, Puttaqut uiassaaq kingulleq uiariartorlugu. Uani 20-39 ukiulinni peqataasoq Christian Evaldsen, Titsi, nummer 2-tut inissisimalluni, Puttaqut uiassaaq uiarpaa. Aammakkulu nuivaannavipput. Hans Henrikilu, John Petersenilu, Paulusilu, aamma Aaku Abelillu Puttaqut uiassaaq kingulleq uialerpaa 2 timit 5 minutsillu atoreerlugit. Abeli 35-49 ukiulinni nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Nummer minik. Tassa startnummer 80. Abel Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq utoqqasaat nukarlerni nummer 2-ugaluttuarluni tassa aana apuulluinnarpoq. Apuullunilu paatini qullarpai. Christian Evaldsen, 20-39 ukiulinni nummer 2-tut inissisimalluni apuukkiartorpoq, 2 timit. Startnummer 65. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Tassa angutini inersimasuni 20-34 ukiulinni nummer 2-nngorpoq. Tassa aaqqissuisut oqaatigaat taanna tupaallatsitsisoq. Kinguatungaaniipporlu. 50-inik 59-inik ukiulinni nummer 1-iulluni ingerlaartoq John Petersen, Ilulissat. Kinguatungaaniipporlu 50-inik qummut ukiullit siuttuusoq Hans Kujassat kingulliit ujaartorpaat. 20-34 ukiulinni nummer 3-tut inissisimalluni aajuna Kujassat kingulleq ujarpaa Paulus Jensen, Qaqortoq. Tassalu 20-34 ukiulinni nummer 1-inngorpoq Ari Josefsen, Christian Evaldsen nummer 2-nngorluni, aajunalu nummer 3-at Paulus Jensen, Qaqortoq, nummer 3-nngorpoq, 20-34 ukiulinni. Aap. Tassa angutini inersimasuni 20-34 ukiulinni nummer 3-nngortoq. Startnummer 73, tassaasoq Paulus Jensen, Qaqortoq. John Pedersen, nummer 1-itut inissisimalluni apuutilerpoq. Taavalu aana startnummer 87, John Pedersen. Taanna angutini utoqqasaani 50-ini 59-ini ukiulinni. Tassa nummer 1-iulluni. Nummer 1-iulluni apuulluinnalerpoq. Aap, tassa John Pedersen, Ilulissat. Angutini utoqqasaani 50-ini 59-ini ukiulinni pissartanngortoq, aanalu utoqqasaanerusuni 60-ini qummut ukiulinni pissartanngortoq Hans Erik Kleemann Nuumminngaanniit. Soorluuna aamma nuisoqaqqilersoq angiinnaq. Tassa ukua utoqqasaat apuunnertik nuannaarutigalugu imminnut ilassisut. Takusinnaavarput umiatsiaat aana qaannamik niuinnarsimasumik. Apuussisoq tassa uniinnartoqarsimavoq. Ilimanarpoq immaqa. Naa, naluara tusarnikuunnginnakku oqassanngilanga. Taanna isigisarput tassa Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassalu startnummer 86, Max Odeberg, qanoq taasarnerpaat. Tiniteqilaaq. Tassa nummer 2-ugaluttuarluni ingerlaarpoq. Nummer 2-nngorluni Abel Jakobsen, Qaqortoq. Taavalu 50-ini 59-ini ukiulinni nummer 1-inngorpoq John Pedersen, Ilulissat. Taavalu 60-ini qummut ukiullit Hans Erik Kleemann etsinngorluni. 16 kilometer. Tassa naveerutta. Qassimi præmianik agguaajuarput. Tassaana isigisinnaasarput Max Odeberg. Tiniteqilaaminngaanneersoq. Tassa Puttaqut uiagassaq uiarpaa taavalu Puttarut kingulleq Ujagassaq ujareeruniuk tassa apuuttussaavoq takisuumik parrunnermi angutinut utoqqasaani 50-ini 59-ini ukiulinni normu 2-nngoraluttuarluni aana tikikkiartorpoq. Tassa nuannerpoq aamma massakkut Tunuminngaanniit, tassa Tiniteqilaaminngaanniit peqatigiiffiliorsimapput atserlugu Taqqit. Tassa tassani ingerlatseqataasut ilaat aana startnummer 86, Max Ottebjerg, Tiniteqilaaminngaanniit normu 2-ugaluttuarluni apuukkiartorpoq. Ainalu Max Ottebjerg, Tiniteqilaaq. 50-ini 59-ini ukiulinni. Nummer 2-tut inissisimalluni apuutilerpoq. Tassa samanngarsuaq aggernikuuvoq Tiniteqilaaminngaanniit. 50-ini 59-ini ukiulinni peqataasoq Max Ottebjerg apuuppoq. Nummer 2-nngorluni. Aap, tassa Tiniteqilaaminngaanneersoq taamaalilluni nummer 2-nngorpoq. Tassa Qaanaaq Kattuffiata oqaluttuarisaanerani aatsaat Tunuminngaanniit peqatigiiffimmik ilaasortanngortoqarami taamaalillutik ikikkaluarlutik peqataasut angusarissaarluarput. Taava aamma allamik apuukkiartortoqarpoq. Aana startnummer soorlumi 83. 83-iusimaguni tassa takulaarlugu normua. Aap, tassa. Maani sissami. Sissiukkamilu. Aap, tassa startnummer 83. John Eliasen. Ilulissaninngaanneersoq. Angutini utoqqasaani nukarlerni. 35-ninngaanniit 49 ukiulinni peqataasoq aamma apuukkiartorpoq. Aajungalu John Eliasen Ilulissat 35-ni 49 ukiulinni. Nummer 3-tut inisseqqalluni apuukkiartorpoq. Tassa Parruffik qasunalaartippasikkami aamma imaq Sarfaq aamma peqqutaaqataasarami. Tassa Sarfaq peqqutaalluni ilaanni sangorunnartarami taavalu paatini illuinnarsorluni nukinnik atuiffiusarluni assut taamaalilluni nukiit ajortinnissaannut qaninnerusarluni. Aana John Eliasen Ilulissaninngaanniit nummer 3-nngorluni apuuppoq. Tassa angutini utoqqasaani 35-niit 49 ukiulinni. Orsiiviup nuunnguatigut aamma alla nuereerpoq. Nummer 72, 20-ni 34 ukiulinni peqataasoq Aaron Geisler, Qaqortoq aamma nuivoq. Sofia Rosa Paqqalua. Aajuna. 2 timer, 17 minutsillu atoreerpai. Aap, tassa. Tassa ullumikkut startnummer. Paarrunnermi angutit 16 kilometerimut paarrupput. Startnummer 72, Aron Geisler. Qaqortuminngaanneersoq aamma apuuffissamut qanilliartorpoq. Aron Geisler 20.34 ukiuni angutini inersimasuni peqataavoq. Aron Geisler. 20.34 ukiulinni nummer 4-lluni ingerlaarpoq aajuna Aron Geisler Qaqortoq. Aatsaat ukioq manna peqataavoq. 20.34 ukiulinni nummer 4-lluni ingerlaarpoq. Aajunalu Kaspar. Kaspar. Kaspar S. Petersen. Ilulissat. 20.34 ukiulinni femmitut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Aajunalu Aron Geisler, puttaqut uigassaq. Aannarliit nuan puttaqutaa uiarpaa. Aronilu 20.34 ukiulinni nummer 4-tut inissisimavoq. 2 timit 19 minutsit atoreerlugit. Aamma aajuna Kaspar S. Petersen, 20.34 ukiulinni nummer 5-itut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Aamma Carl Peter Jonathansen, Ilulissat, aamma nuivoq aajuna. Tassa angutini inersimasuni startnummer 72, Aron Geisler, Qaqortuminngaanneersoq. Tassa nummer 4-nngorluni apuutilerpoq. Tassa tupaallatsitsisimagunarpoq aatsaat peqataalluni. Aanalu tassa nummer 4-nngorluni apuuppoq angutini inersimasuni 20.34 ukiulinni. Angutini inersimasuni tupaallatsitsisoqalaarunerpoq arlalinnik. Taava tassa apuuttussat ikittuaranngorput massakkut. Startnummer 71-iussaaq Kaspar Petersen. Nummer takulaarlugu. Carl Peter, Carl Peter Jonathansen, Ilulissat. Nummer 6-itut inissisimalluni aajuna aamma Aannarliinuut. Orneriorpaa. Startnummer 110. 110 uani piginnginnakku. Takusinnaanngilara kinaanersoq. Aajuna Kaspar S. Petersen. Ilulissat, uiassaq kingulleq uiarpaa apuuffissallu tungaanut ingerlalluni. Aap, tassa normua allanngorsimagami 110-nngorsimavoq. Tassa Kaspar S. Petersen, Ilulissaninngaanneersoq, nummer 5-iulluni Angutini inersimasuni 20-ni 34-ni ukiulinni. Tassa apuuppoq. S. Petersen, Ilulissat. Apuuppoq. Nummer 70. Tassa Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq apuuffissamut qanilliartorpoq. Carl Peter Jonathansen Ilulissat apuuffissamut tassa uiagassaq puttaqut uiaraluttuarpaa taavalu tassa apuuffissaminut ingerlassalluni. Carl Peter aamma ilaasarpoq unammersuartuni aammalu tusaamaneqarluni allunaarittaallaqqilluinnartoq. Aammalu meeqqanik sungiusaalluartoq. Nummer 6-inngorluni ingerlaarpoq. Tassa Carl Peter Jonathansen Ilulissat. Nummer 6-inngoraluttuarluni angutini inersimasuni 20-ni 34-ni ukiulinni puttaqut uiagassaq kingulleq massakkut uiarpaa taavalu apuuffimmut. Tassa apuulluinnalerluni. Aana puttaqut kingulleq uiagassaq uiarpaa. Tassa Ilulissarmioqatai qiimmassaarpalupput. Ainalu 20-ni 34-ni ukiulinni. Nummer 6-itut inissittussanngorluni apuutilerpoq Carl Peter Jonathansen Ilulissat. 20-ni 34-ni ukiulinni. Aap, tassa massakkut apuuppoq Carl Peter Jonathansen Ilulissaninngaanneersoq. Aap, tassa apuuttussat ikittuaannguanngorput. Maanngaanniillu nalunaarutigissavarput, tassa massakkut aallakaatitsineq unittussanngormat. Tassa aqagu aamma aallakaatitseqqissaagut, maqittarlugu parrunneq aallakaatinneqassammat. Taava ullumikkut angusat pisortatigoortut aqagu tigoriarutsigit aamma parrunnerup ingerlanerani nalunaarutigissavagut. Tassa uagut maanngaanniit qujavugut. Aqagu tusaqqissaagut. Unnussiorluarisi.